Hola, Tommy. Eso, va Juaco. Hola, Tommy. Miren que estoy comiendo un día panqueques. Panqueques. YouTube. Un chorito. Cuéntale, ¿qué estamos haciendo? Un aceite de chorito. Un asadito de chorito. Ya, y cuéntame, ¿estabas mostrando los panqueques? ¿Y qué más? ¿Y qué más vas a hacer hoy día, Tomás? Un día voy a hacer más babiscos. Eso, ahí en la fogatita. Estamos con un asado de chorito, una fogatita en la playa. ¿Cierto, Juaco? ¡Hola! Sí. Con estos palos se Cuidado. Tomás está preparando un malvadisco. Y lo va a asar, no lo puedo creer. No me lo puedo creer, lo va a asar, Tomás. Ya vamos, vamos. Yo creo que un poquito más cerca, ¿no? Le falta un poquito. Que ahí está un poquito más. Y listo. Uy, tocó el fuego. Que lo toque, si lo tiene que tocar. No tocó otra vez. Ahí. ¡Ay, lo tocó! Ven, se está dorando. Vamos, otro rato más. Otro más. Déjalo ahí quieto un rato. Déjalo que se queme un poquitín. Eso. Oye, huevo, ¿por qué no querías ser mi amigo, mamá? 10 horas después. Y ahora sí está listo para comérselo. No está listo porque está muy caliente. Ah, No eso sí. está tan caliente. Hay que soplarlo un poquito, amiguitos. Se lo ha comido todo. Qué rico. Chao, amiguitos. Hasta el próximo video.